Aphrang aphrang nangkachetongdun aphrang ke atum aphan an tame a channel, news channel aphan ave chorolo. Lasi pini neli rat aphan kapachiniji pu alamthe abangke ilitum akhei hijan, Karbi akhei hijan chobhong charvo nang pu aphan ke kali, sitame neli kachini alam lapen ahok alam abang rat athengno kepeklang nangji abangke kenangsot pusi neli rat athengno pini kevang. Lasi nanglitum aphan alamthe abang nangthan-ikpo. Lasi pini aphrang ke amei along alamthe abangke lake jongjong alam, jongjong alam mane personal matter, personal. Sitame personal jongjong sita kopi apotsi ladak neli kachejokdun nangkok ma, mate la rat atum kopi apotsi kachejokdun nangkokji ma, labang neli klardak pen nangthan-ikpo. Lasi ladak alamthe abangke jongjong abang preng arvo alam, preng arvo, preng kachehang, preng kachoram lapuson alam pinak. Lasi preng kehang, kachehang abang lapen preng kachoram dam abang pulote komat ma abangphu pulo tangte lake non BJP pen kachetoidun, BJP pen kachetoidun a candidate, MP a candidate Amarsing Tisso. Amarsing Tisso alangli abang ingtangkring isi a group a team atum along ingtangkring abangphu alangtum kachethang klong alongsi alangli tangka abang kachoram dam, labangke alangli kopine jongjong akam dokok, asai dokok aphansi kachoram dam tahaipo. Lasi dak tangka kachoram dam alam ke ili kachejokdunji alam ave. Setame pi apotlo ma puke neli non than-ikpo. Lasi alangli tangka kachoram dam ke 90 lakhs. 90 lakhs atangka Amarsing Tisso non BJP a candidate alangli kachoram dam 90 lakhs. Lasi halaso 90 lakhs kachoram dam kaperam amonit abang alangliphan preng kachehang, abatai batai kachehanglo lapen kejutse abangke final a notice alangliphan pilo, je nangli neliphan preng nangchipipedet nang anta preng nangchipinot, lapen nangli ason asonsi nangkachechak, lahai nangkachechak ta nangpapleng pipelang pusi alangliphan tokjir pen isi alo kipi do. Lasi alo abangke lahelo, tokjir pen preng kachehang do. Lasi halaso alaso abang bangso alo preng kacheram alo pen neli humri damsi la preng kachehang amonit abang along neli an lesi laso alam patinilo, je Amarsing Tisso nanglong poisa tangka alena dena mate tangka pon 90 lakhs pu alam ko-an la ahok pu. Amatsi alangli chipulo ahoklo pu. Laso tangka kepon ke ahoklo, pini anta nangchipipelang. Lake non hithi rui aphrang alamlo. Neli non kethanbom ke hithi rui aphranglo. Alangli tangka kachoram ke 2019. 2019 aningkansi 90 lakhs alangli choram damlo. Lasi ladak halaso abangphu aphanta, ingtangkring abangphu aphanta neli pulo, dak neli nangkachejokdunji thang alam ave preng arvo along. Lapen non tame pulo kachejokdun alam ave. Ta kachejokdun alam kopi pulo, labangke alangli son thom phli ladak alanglitum aphan kachechak do. Halaso kachechak angbong pen Lahorijan along, Lahorijan along longle 300 bighas, chiri pharo kethom ta nangpipo, lapen tangka poisa ta ne nangchevoipo pusi alangli kachechak tokjir pen hala nangkachehang amonit abang ladak nangketokdun do. Lasi lahai alam ta neli arjulo. Tangte netum asahap, netum a-EM alangli labangso tangka kepon pen aphi nangli ketok ateng pen longle phelang ta nangliphan nangchechak ahok ma pu. Amatsi alangli pulo lahai ke sob ahok angselo pu. Lasi batai si kali, abatai batai pen alangli ladak kevang, laso aphisi tangka nelitum ta kelodun pusi alangli nangchethan. Lasi labangso along alam alangli Amarsing Tisso matha tahai, ningje tahai, je laso alam ke kali pu. La alangli ningje tahai, ram longle lapuson ave pu ningje tahai. Lasi ladak abang neli rat aphan kapachiniji, lapen Amarsing Tisso aphan ta kapachiniji lapu helo, je nangli jongsi laso tangka ram dam longle pulo tangte, halaso amonit along ram kipilong, longle phelang ta nangchechak, sonni sonthom ason nangchechak pu labangso alam jongsi ahok kali pu alangli chipu pulo tangte, haladak alangli donrap ta melo, ajirpo ta melo, lapen rat hoita ba reporter hoita damnang, neli adim aklong ponpo, haladak le arjunang, nangli neliphan nangkethandun laso alo nanglitum sign signature do, nang signature. Laso alam ahok pu nangli nangchipudun. Lasi nangli ahok kalima kalang ma nijirpo atum aphan than noi pu abang neli hadak adim aklong neli ponthek. Lapen neli kedam ahut labangso alam karju ahut ke neli nuvet kali, neli along banghini neli jirpo dolang, neli pen pen bang kethom. Bang kethom nelitum kedam, lapen haladak alangtum la asuhi kakuri ajirpo, hala ta inut arleng thetan amonit, halasi nangkapachetongdunlo, netum kiri kahumri damsi alangliphan kelong damlo. Lasi Amarsing Tisso alangli laso alam kali pu tahai, lasi rat along kali puchot abangke neli kroikrelo, lapen rat ta kroi nangnelo, la jitu alangliphan katpreng kachehang vek abang alangli do nangpo lake. Je laso alam ke ne suhi ta kali, ne tok longle, longle phelang nangchechakche, ne preng arvo ave pu alangli labang nangchethandun nangji. Anlote labangso aphi neliphan rat pen tame, Amar Tisso pen tame, aron ateng pen tame lo, pima nangkangsaiji, la nanglitum nangsai iknoi, ladak neli methang jongjong si neli adai che-en ikji. Lasi ladak preng arvo along neli kachejokdunji alam ave, sitame alanglitum jongjong pine kenangsot kachoram pen ladak rat akhi adat, Karbi Anglong akhi adat kapedam pu abangke neli ke kroi thekthe. Lapen Karbi Anglong arat ta kroidun nangne pusi neli than pachini ingtunglo. Athe preng arvo ke Amarsing dak kali, nelitum kadokave ta do lake. Seta dak rat akhi along dak dokok alamthe vangjui apotsi pini arni rat athengno kapeklang nanglo. Lasi ako alangli chini, Amarsing Tisso laso alam ta chechini. Pini arni Amarsing Tisso ajoine ajirpo abangke hadak kachechakdun, ne nangpipo puson kopine kachechakdun ajoine, guarantor ajoine, alangli hem alangli rit ke kisis ponon. Alangli hem alangli rit ke bang kacheraipo latum. Lasi halabangso amonit ta ko-an lone kachipiduk, kachipisung, ko-an ne kapachipabirti pensi hem rit kachikim manu ta. Sitame halaso hem ke Amarsing ajoine si damjui pu akuti kuti atangka hem. Lasi alangli abang amethang chematha chokchot chelo, ajirpo kesung ta alangli matha nangji pusi neli pu ingtung. Lasi ladak kopi pusi dak rat athengno kevang nang kaphere meme ma pulo tangte, labangke lapu helo, je kedamtang arni National Highway 29 widening of four lane, four lane krongphli adang kapathe along one package 1 to 7 an dak kuti 500, 500 crores ladak do. Ladak do, laso atangka ke kadokave ta chinilo, dak ke keklem chokche, alongle phelang kalili kalanglang latum thapta varet lapuson do. Lasi dak Karbi Anglong along thekser, ilitum ahokpet neli kaningje thap kali, thekser a Joint Secretary penang do, laso angbong ke Joint Secretary Tensing Rongpi ta inutlo, lapen dak Mondol ta thekser thekser do, ladak Tarun Rongpi ta inutlo, lasi alanglitum banghini ajakong pensi dak heme jangre alongle tame cheraidundet, mane kelong ni apot ta pelongledet, ha nangne tangka maha ta kachethak lapuson do, neli la kaningje an ke nanglitum ning chibi iknoi, neli angthek paklang thek lake. Lason paklang thek, lasi ladak lahai atum aphrang kedamtang ta keklem kechokche, mate ilitum aphan keduk kelak aphan lahai kivi tap, laso kaphere kedo ajoine, lasi lahai lo four lane aho along kuti 500 alo lahai along ta dolo, lasi halaso kaphere neli abangke kaphere phone dokoklo, lasi non ta laso a Joint Secretary atum, a Mondol atum, kopine abidi klem pen, laso alongle ke non Amarsing Tisso le kipi kali, chiri 300 ke, lake aha ako pensi kipilo, kopine klemthudet abidi dothukok na pu aphan kaphere phone do. Jo lasi backdate pen pulo English pen ke. Lasi kedamtang arni apini ne tok pen amat non kali lake rat atum hako pensi bang kipitang alongle. Lake Omor aphan kekoi ke chokchelo pu. Alanglitum lason abidi ta dokok tahai pusi neli laso alam ta kejailo rat athengno. Lasi lason do. Dimapur bypass, four lane, Dimapur bypass along, lason do. Theklonglo, along along theklonglo, haladak ta hak kechengsi dak kedo kethak atum avepin pen aphi tangka longle aphrang aphrang ke ahem arit dak paklang, akuti kuti dak alanglitum kelongdun lapuson ta do, lake alum ata dolaplo lake, neli akoi kevan kali. Jo lasi rat atum halaso kaphere aphone ketan dokoklo, lasi neli abang ta mathalo. Je, jatno ne ahok alam abangke rat athengno vanji, mo nephan abangke nangpangsai ling nangpangsai nang. Athe neli kedamtang ne thanlo, Neli hem ke Bolero hum police ta nangtoi tanglo, non ephrang ke hum ko-an lo ne nangtoiji, sitame ahok alam ke neli ningje bomji lapen rat athengno vanji. Lasi lake rat ahirjume neli along do, lapen laso arpu adai abang ke neli bajok aphan ta koi ponpe, neli si ning hangsi kaningje. Lasi lahai kedamtang a-record lang pensi neli kaphere dokok je lapuson nangklem thudetji ma, latum pinine pinine abidi ingsai pen lapuson klem thu na pu kaphere ajoine si neli labangso alam ke rat athengno paklang nangkoklo. Lasi lalo, lasi non ke MP lo, a-candidate ta penap arni 26 tarik, mane 4 June aphi pen ke hoitu alangli abang arnam ahirjume pen MP nangmandet tahai po. Lasi MP nangman lote non EM kedobom ajakong ko-an ma, MP pulote ilitum kadokave ta chinilo lake, Bharat angkang si ajakong dodun kokpo. Lasi kedamtang MP Horen Bey alam chethan nang ethebak, je Horen Bey jat le nangklem pidun thekthe sita train nangpesang pidunlo, train nangpesang pidun nai pha Delhi along nangningje pidunlo, private a-bill ponlo. Longle bak ke neli a-record longlelang, chiri isi bak chojor detji pu a-record neli theklonglelang. Lasi rat atum apor kedo ahut, lasi neli alam kapeklang abang ke lapu helo, non apor kedo ahut kheli mili keklem pon, lapen longle phelang along ta kheli mili keklem pon, revenue a-in-charge a-EM pu amat. Lasi MP mandet te ilitum Karbi akhei jasemet pen, Karbi akhei lapen inglong aso atum, lapen Karbi Anglong jitu akhei adat ko-ansi alangli abang ilitum aphan nangraikom pon thekji ma, ilitum ko-ansi ning kachethe pon meji ma, labang ke Karbi Anglong arat lapen Karbi akhei atum jasemet pen nanglitum munthi pon parsiknoi, lapen ako neli ruchi le tholok, laso a-news pen abang ke ilitum Karbi an chelang selet nang chobhong nang pu alam kali, setame apor nanglerok amatsi, ladak akhei adat, Karbi Anglong akhei adat nanglerok amatsi neli Amarsing Tisso amen ta ningje nangkoklo, lapen alangliphan neli thang kopine kopuson puke kali, lapen hala kapreng apek party atum aphan ta pine halatum aphan ta lapuson amen anong kejui puta kali, lason thang intention ave. Seta halatum abang along laso kacherap dokok amatsi neli ningje nangkoklo. Lasi mo apor pulo tangte lagi le alu anta ilitum chepeklang longpo. Lasi pini pherangke amei abang ke lahelo, apor kedo ahut ilitum jat setame kamatha ining aklong ingsamjin pen, kamatha ingsamjin pen le nanglitum rat ta ingsai ingnoi. Lasi puthot kirui thulo, nangli kali pu dak rat along kang puchot ke nangkroikre, lake hadak adim aklong dam nangji, kalite nangli kachechini apot amonit aphan hangdetnoi, manpeng pen dak rat angnosi chethan nangpo. Ba nanglitum preng chipilo pulote lata thang nelitum nangkipuji alam avelo, neli ta nangkipuji alam avelo. Nangli preng chipilo pulote, lasi nangliphan kachiningri le tholo, nangli non pini penap laso atangka kopusonsi kachesaiji ma, nangli munthi pen halatum pen ajhamela chipijut pen nelitum rat aphan ta nangpajoknoi, ining theklongpo. Je kalang komarli, itum akhei adat ke et bang thang nangpaluksomji pelo, preng an preng dovetlo, laso abang itum aphan ta ning nangpathenoi pusi nangliphan ta kachiningrilo. Lasi pini mane apherangke amei ke lapu henlo. Konat alongle lo klar dak nangthanji ma? Lake Lahorijan along, Lahorijan alongsi alangli kachechak lapen halaso amonit atum aphansi nangli men, nanglitum amen pensi patta ke nang issue po pusi alangli kachechakdun pusi halatum preng kaperam atum neliphan nangkethandun. Nelitum aphan chiri 300. 300 bighas. Mane 90 lakhs alar abang ke? Oi, 90 lakhs ala dak kechetok ke halatum kedo sithi letter nanglo ke, nangli 90 lakhs ta nangchitupo. Lapen dak isi mechit mesen a-interest ta nangpipo. Lapen longle ta chiri 300 abang ke nangli men pen, nanglitum amen pen patta ta nangpipo, nang issue po pusi alangli kachechak pusi halatum abang nangkachethandun. Lasi. Hala, tangte la chiri 300 alongle ke Amarsing Tisso amethang jongjung alongle ma, mate lake komat alongle lo hala abang? Lapuson ke alangtum klardak dak ketok ave, je seta Amarsing Tisso chechaklo Lahorijan along chiri 300 pipo. Lasi Amarsing Tisso amethang apatta alongle pulote lata neli kipuji alam avelo. Seta ladak klardak avedet amatsi neli laso abang ke paklang nangkoklo. Lapen jongsi laso alam jongsi neli ahok paklang thekthedet, halaso alangli preng keram dam amonit aphan ta paklang thekthedet pulo tangte neli lake adai chenji, alangliphan tame rat athengno neli alangliphan ardom khrupsi neli diya chohangji, lapen rat aphan ta neli diya chohangji lake. Jongsi neli laso alam halatum nelong nangningjedundedet, je kali lake, laso alo ta kali, lapen netum aphan nangchechak longle pu jongsi alangtum ningje thip rat angno pulo tangte neli diya chohangji lake. Setame alam ahokpet nangji. Nanglitum tangka maha ajur pen kuti ko-an ma nangtudetpo. Lasi la Mahajon Kro aphan abangke parem nangji pu alam abangke lake chok-ik-elo rat atum lake. Lake le rat atum sitame inut banghini pen dam pen hadak pa-clear nang lalo. Hala, ini alam pen si kachechak chot ma mate alangli kopine kagos kolom lapuson kachethok lapuson do-ik ma? Haladak alanglitum kethan atum ke batai, abatai batai ke vangsi neli poisa pidunlo, dak kadokave pine ne ason amung do pu. Setame halatum ingtang kringkhang jang aparty masi neli ta la-an karju pulote neliphan abang ta kopine nangmatha na pusi neli la ahokpet kalima kalang ma nangli longle alam ketok lapen nanglilong pen tangka maha kepon 90 lakhs pu ansi neli patini dam cholo. Lasi ahok ahok chethan nangji rat atum, hala-an ke neli ta karju asahos mane ajakong model ho alam abangke. Kali kachet longle, lalo abangke. Longle nangpipo, chiri pharo kethom alongle nangpipo pu kachetok do ma alangli? Lasi laso alam abangke lasi haladak halatum si chinipo. Seta alangliphan jitu sithi nangkelo. Dia nang lahai helo nangchechak pu alam pensi neli ke alam kapeklang. Lasi laso alo alangtum nangkelo ateng pensi neli hadak dam pen hadak alangtum aphan arjulo, lasi kalang. Ladak ketok arke nesi ketoklo asithi ta, lapen lahai longle phelang son thom phli nangchechak ke lake ahoklo. Lapen dak hakhi do, lapen inut dolang, labang ke mo apor ta chethan nang, alangli non kali pudet tahai mane, seta neli along angthek ave, seta alangli inut thekser eser, ingtang kring amonit, alangli dak Karbi Anglong amonit, alangli ta pulo, laso alam neli arjulo, kalang pu. Laso alam ke la kalang, Omor Tisso lake longle chechak, lapen ahok alam pulote, lake rat atum mo neliphan pine nangbondai thuna, lapen Omor Tisso aphan ta clear kethanlo, lake neli along angthek ave, sitame V-form anta kachiri dilo, mane kachesiklo pu anta neli asap neliphan nangthanlo. Lasi ko-an ne ahok labangke neli klardak neli chinine. Seta nangkethanlo lahai ke ahoklo pusi Karbi Anglong inut ingtang kring amonit ta alangli nangthan. Neli chini lake kalang pu. Laso la-an jo lasi lahenlo alam abangke.